this one will see. Nagu selline hindu tempel ehitatud, kuna nad teavad väga hästi, et Indiast nad pärit on. Selles võttes, et jääb mulle küll nagu hinduistlik tempel. Näete ilusti kaks koera ka sabas siin. Namaskas pere selline. Metsatagune maa. Seda on mõelda, et kunagi nii käidigi, et ei ole. Laiad mustad kaabud peas. Ja näete jälle seks, et näete. Mees käib alati eespool niimoodi oma laia musta kaabuga ja naine käib natukene tagapool. Näete seks, et need katused nende aukudega ja mõned on näete siin ees sõikene hõbedane katus. See näeb jälle sõikene pagoodi moodi välja nagu India tempel jälle. Ja näete, need on nüüd kõik see mustaste majad. Mis siin ümbering on, et näete päris jõukad majad ikkagi tunduvad, et see on see nende koht siin külas. Näidata oma jõukust, et keegi seal tihti peale sees ei elagi tegelikult. Perekonna jõukust näidata. Ja näete, siin on need vasksepad, näete, et panevad sinna masjad niimoodi välja, mida nad siin on. Näete, sama kaparat, näete siin. Saaks kas või ühe suve siin mitte siin.